Rusia naende tuachire, kwanza naende tuachire. Amanga natura batebye muya igwe buya, kerege ntunke wate mutwe na magega. Yani asugu jakera omoherio noreo, igintunkirinse yiga tutamanyeti, igintunkirinse yiga tutamanyeti. Umuntu no bikira omoherio noreo, kende yonsige gujaka ya jakeregeke. Eba nubu ibi abantu baba gusambwa, eba nubu ibi abantu baba gusambwa. Ubu ibi ni gujakera kurwa nyumba, umwana okuiba kinyeni kurwisubulia. Bambyo kembe ngoko yeura magena, ebyo byonsi omoheri okorerwa gusambwa, ebyo byonsi omoheri okorerwa gusambwa. Noriko igumobekira umuriro, bari ebintu byao bikeiro biri ubwate. Manye bintu mbire byarenge bitayorero, manye bintu mbire byarenge bitayorero. Naende binde mbireho bitabe mambya, kare karabakuru baitu kweboya kwabo. Chingo babari kubikamo nebitinge, kweboya kwabo kware kwa masikani. Tere bintu bikobekwa nebyogosoku, bajakire korama bakorona narogi. Banyabakuru mukorama na bumusingi, banyangubu ngaini bwabo bogere toleo. Kare Kigali ticharenge no bumuroire, bosuguma negwiri baromba kanyagetari. Era baruire bandende ndege ko baira ngumbu, batebye buira konende timuri koigwa. Enda nonya negisago kobera nakyo, abandi mbarata tage cyo genderere, abandi mbarata tage cyo genderere. James Ukero Nyamui fundi y'ikinyumba nonya gakire bwabo igatoto. Bakie bintu byaleo byaelire binde byakire, biri atokorora mbiere pye binde bikiche. Igota konyagwe chanda tusabirane bokie buya, bakie bintu byaleo byaelire binde byakire, biri atokorora mbiere pye binde bikiche. Igota konyagwe chanda tusabirane bokie buya. Poto muchaleo munyirira chikaera pi, ambulere gajicha emuye kyafuta ya chire. Epopo na kirokisi cha chire binde mbichiche. Chimberi poto muchaleo munyirira chikaera pi, ambulere gajicha emuye kyafuta ya chire. Epopo na kirokisi cha chire binde mbichiche. Kirongi charenge fashion ibuna Tokyo negisavuko, ekenyaza kyamanyega kyareko bekwane sogisi. Kirongi gitubu necyo boshage cyonsi kigaeta, yani chitegete. Kirongi charenge fashion ibuna Tokyo negisavuko, ekenyaza kyamanyega kyareko bekwane sogisi. Kirongi gitubu necyo boshage cyonsi kigaeta. Wamangana walenga bokale nobo ngaopi, simi kigachi chache chiputi na simu ya jamii. Nechinde chachire chakoboke linde mwakwanania, ohere lya wamangana walenga bokale nobo ngaopi, simi kigachi chache chiputi na simu ya jamii. Nechinde chachire chakoboke linde mwakwanania. Santuri cheke nana kyale chikara chikase tijigaja, chisiri chachire chigotwara chisikira chiya. USB ne chimemori chachire binde mbichiche.
chicheke nanda chale chikaira chikaze tichigaja chisidi chachire chigotwara chisikira chiya chiyesipine chimemori chachire vinde mbichiche. Ebintu byarenge kare amagunjara naraka bugiwe abantu bake biture ligo biture byakarangiria abantu baje mukutano none ngakiye gucinchia manyanga none kini kwiburde no kyakyo uko kinuru umwana goteka kanana iko kuja kuwakina kwa ike miaka 18 o isarasini ono ko ike miaka 60 isanguya jaka kunyinyera okukurusia lina amacha amuliro iko kuagoti nabande babyaru bacha nabarabu baera nabande bacha manyangonya kuagoti iko kwaelire ono ebintu byarenge bingao chigati kiri cyanti kurukuna chibokso wako ni chibwata maisa amatogoro echinde chipicho chiforofo chifaifofo chibwata matochi gete ikurukuru baramu ino wari oroja tokoro tia maiso ya kapisa tokoro tika bisa ikurukuru matogoro yani matogoro gete ora lere chinde chiajire uko ikuru muranga ngora wasa ine ono ngoja chirukuri ne ngasi paka noni chinyumba chiri chiabakuru chiarosi kuchie siki chiarengera ondi twakaomeire sike yechiombe chiarenge chingo kuchindwa mbona chiakasikire merango na chiabagaka bakoiraniria yani ebintu biguchinchia paka gitinga chiri chiakasira amache nimbaro kiayemo igusichibando ya amache bantu mboyo bayemanyete lero ne chikubuga ndo ah